Dede mẹ, I rhie nene Ẹdo na. Ọ ma sẹ na. Vbe business gbe, Ẹdo ya gbe itan wẹ ekita ne ọ zin gbe, ọ rhie fun. Mẹ ti patient. Wẹ ka mẹ dẹ ma nu wẹ gha khian. Wẹ mẹ nẹ mẹ wo na. Wẹ mu egbe nẹ nian? Ẹn. Igho unu a la moto ọgbalẹ. Ovbi ẹyẹ mi ghi moto ẹ. Igho ni ma wẹ si koko ẹ, una ẹ ma vbe a rrie evba. Danmwẹ egbe na. Igho ni ma si koko, u ya rrie evba. Okay, now, imẹ na ghi miẹn igho ni mẹ ya la moto, imẹ na pay seat, imẹ na to seat. Wẹ kike ma gbo wẹ. Wẹ ti mi igho pay ba ni, ẹ mi gbe kpolo na. Attachment moto ni wẹ pay ni, mẹ total yọ. Uwẹ gele wa zuọ. Attachment mi khian mu ga ya rrie Ẹdo. Ọ wẹ khian vbe open unu ala. Ẹhẹn. U vlek gbe sha. Baba gbe mẹ mẹ nene ga wẹ. Don't transfer for me. Ige ni no ke dore ni khama wẹ ni na wẹ wẹ mo. Go for it, go for it. Give me. Sister. Sister. Questa. Ọbaba. Emwi ya ye. Yes, kere, ẹ vbe yes fo. Wọ sunu ya yi vbe emwi rhọkpa. Ẹ o ya te gu ẹguan, just 1 minute. Ọ ma zẹgẹ gun ẹguọn mwẹ kene u lẹre. Okay. Sokpan ọkpa nọ, emwi ne a khama wẹ na. No. Ẹ deceive mwẹ. Ekhọe mwẹ khama mwẹ sẹrriọ wẹ, I ya tama wẹ ohu akabọ wa mu wẹ yọ. U ma gu mwẹ guan, wẹ I ya gu yọ, wẹ ka vbe guan nẹ. O, vbene ekhọe mwẹ ya ru kpukpukpukpu, ekhọe mwẹ a gha ye emwi na deba na ye emwi na ọkpa eva khin. Ẹ ma diẹn tuẹn tu mwẹ like. I ya khama wẹ bọ na ohu akabọ mu wẹ yọ. Ohu mu mwẹ tae, tama mwẹ, iyọn. Gu mwẹ guan, I danmwẹ wẹ. Ẹ o. Wẹ ne ọ sunu ra, de ogieva vbe na, ẹtin vbe rrọọ, de ne I khama ne ọ do gu mwẹ tama wẹ lahọ. Ogieva. Ẹ lahọ, mudia, mudia. Peter, wa sẹ evba ni, mẹ ke. Ah, what am I doing? Wẹ a khama na, ma ẹ. Ya gu khama na. Ẹ o, wẹ vbe understand ikhuo sẹ mẹ na, ya gu khama lahọ. Eh? Ẹ na. Ẹnu ya tọ wẹ wa sẹ evba. Ya khian, wẹ emwi kemwi rhie gie akpa. Tobọ wa ta nia, vbe wa gbọnmwa ẹse nọ. Tobọ wa ta nia, vbe wa gbọnmwa ẹse nọ. Wẹ na rhie ye dia nọ. Ta mu egbe a. Baba Piro. My nigga. Oyster Lamu. Iya, ọghe na khin vbọ? La kpẹgbe, kpẹgbe, kpẹgbe. Kpẹgbe vbe iguẹ. Ìwọ kọ gbe. Wọ sunu wọ wẹ. Wa gu te iguẹ. Ọsẹ mwẹ ni khin. E John a tie ẹre. Ọ wọ mwẹ emwi ne I ru ne irẹn do tama mwẹ. Ẹ wẹ sokpan irẹn wẹ iran khama wẹ, wa kakabọ gbe yọ. Okay. So, ọ na wẹ, imẹ ne a ya ta hẹ, ne emwi ke na si ẹzọ rre. So, ọ zẹ na wẹ ne I do gu irẹn tama wẹ. Ọ mẹ ne u miẹn ọnii nian, rẹn, ọsẹ mwẹ ni, ọ zuọ ẹre nọ. Vbene uwẹ ye nian, wẹ evbare ibiẹka, evbare responsible person ne imẹ ye, ẹre nọ. So, ọ zẹ na wẹ I do khama ruẹ wẹ ọ khẹke, a miẹn wẹ ọ wẹ ne irẹn khama ruẹ wẹ, ne I khama ruẹ wẹ irẹn ru ẹmwẹ ruẹ. Wẹ na wẹ I ya tama ruẹ, ọ si ẹzọ rre, ẹ na wẹ vbene imẹ ye, ọ wa ke. Na wa eva wa waste time mwẹ yi sin. Wa mẹ yan mwẹ. I think u bẹghe ne u si nia. You look what you cause. U bẹghe ne u si nia. Eh? Wọ sẹ ọnọ do a mẹ yan yan na. Let me tell you, gu ẹwaẹn wọn mi wẹ, gu ẹwaẹn wọn mi wẹ. Okhuo mẹ yan vberriọ. Do kpẹ wa mẹ yan vbe nia. Ọ wa gba. Ẹ okhuo. Do wọ wa mẹ yan nia, ẹ wa sẹ owa. I wa ya vbiẹ, I wan mẹ yan, I vbiẹ ẹdẹ gbe mwẹ. Tu, okhuo na mẹ yan na, I kue, wọ do a yo ya mẹ na. Peter, wa da evba zẹ. Wẹ u mẹ ma rẹn ne uwẹ ta. I gie ohun kẹkan. Ẹre na ta wẹ ẹwaẹn wẹ ma gba. Peter, mẹ gha zẹ ne uwẹ wẹ guan. Ẹ mwẹ wẹ na. Deghẹ wẹ mẹ di mẹ na, ne ọ sẹ point of finish nẹ. Ọ fail mẹ, ọ fail mẹ, ọ fail mẹ, ma nọ, this, high blood pressure. Mẹ di wẹ, tipa nọ nọ fail mẹ. Ẹ ya. Ya wa sẹ evba ni, ya wa fo. I wa ta, I wa ta na wẹ ọgbọmwa ye sẹ oguele wa khin. Ọgbọmwa ye sẹ nọkhua wa khin. Peter. I ma, I wa ta, I ke suẹn ma ta na, I wa ta na wa gbe mwẹ ye sẹ. Wa miẹn wa ya ta ẹmwẹ ni gbogbo ẹhẹn a gbe ẹre, wa miẹn. Emwi gie wẹ na ya tọ wẹ. Do ma mu gbinna wa ya ta fo ni wa ni wa ye. I wa ya toast ẹ. Hi. Ya wa tobọ mwẹ ta ẹmwa. Bros, sister. Ọ gba wẹ egbe kere, wa miẹn gbogbo ẹhẹn a gbe ẹre, ẹmwẹ mu kura wa bẹghe. Wẹ kọlọ ẹ. Ee, ẹ ta fẹko yẹn a. Wẹ kpa ẹhin. Mẹ ma bẹghe ẹre. Iya, ẹ mi ovbi odukhunmwu ra, ẹ do ọkpa do ba. Ẹ worry, ẹ worry, ọmọ ọkpa je, ẹ na de kẹ, no trespass, ẹ na de kẹ. Ya ghe ne ọ vbe ni uhunmwu nian, wẹ kpa ne ọ rre uhunmwu wẹ. Mẹ bẹghe ẹre. Iya, gẹ, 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 gẹ. Ẹ gu ẹre ni obọ da. Ya ghe, ya ghe. Okay. Ọna. Mẹ bẹghe obọ wẹ. Ni obọ ni gbegbe nian. Asọyi. Ẹ? Wọ́n bá ti. Hey! Ẹ, wa rre vba sẹ. So, wo do akọ kashi wan na? You are a thief. Epa, u na wẹ ọvbo ẹdẹ ne I do kọlọ rre, mẹ na to imẹ te. Hai, imẹ a kọlọ gi wẹ sa. Agiọyi, just calm down. But mẹ na to, u na wẹ ẹdẹ ne u na wẹ ọvbo, mẹ na to wẹ. I say calm down. U na wẹ pluck cashew, pluck cashew, mẹ na to wẹ do kọlọ guẹ. Owo ta, wa de vberriọ. A de vberriọ, a wa bua. I say calm down. Ẹ ti mẹ ra, imẹ kọlọ ne uwẹ sa. Can't I see your face? Iji wẹ ọnẹ, ẹ bọ yi na ra. So no wonder. Ibi gha ye gha de cashew, wẹ mẹ gha call cashew, imi cashew. So wọ do kọlọ. Ẹ na ban. Calm down. Ẹvbo, wa de o, Imoyi. Ah, eh. Hey, yewe, yewe, wa yewe. Ẹ na yewe, ẹ na yewe. Ẹ wẹ na, ẹ wẹ na, wẹ na go. Emwi ne a ma rhie ne uwa, ẹ uwa rhie. Emwi okọ nẹ uwa, ẹ uwa do kọlọ khian. Wa mwẹ Wewe. Dio, na ya. Wewe, a dẹlẹ, wewe. Ọmọ na lẹ. Ebe kẹ wa chuki mẹ, iran wa re mẹ. Ọnọ wẹ iran bun ne ọ rrie emwa. Okẹ yọ ni ya fi mẹ ki. Wẹ ne ọ wa khẹ vberriọ. Ọ wa ma. De ya fẹ ẹvbo yi. Sokpan ẹdẹ ọkpa ọ wẹ ne ọ yan wa. Ọ wa, ọ di wẹ gha ọna. Ọ ma. Ka yi ke ye. John, u gele wa mwẹ iwan sha. Ẹna, emwi wa do wẹ te ẹwaẹn wa gba. Ẹ o, te uwẹ ma yi te wẹ oyo, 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 ne ima na tulẹ ẹgodo ni, ima na do tulẹ odukhunmwu. Imẹ te wa rre evba ni nia. A do tie iko ye ima uhunmwu. A do ban ima rre street. A na do tu ugho, a do sẹ ima ru. A do a tie, oyi o, oyi o, oyi bole, oyi bole. Vbe ọ ghi siẹ na yu egbe, iwinna ekhọe nọ o. Vbe ọ ghi siẹ na yu egbe, iwinna ekhọe nọ o. Iran do a suẹ lele ima bi. Iran suẹ lele uwẹ rhunmwuda wẹ ọkpa, ẹ pa ni do vba evba. Vbene mẹ ye ma bẹghe mẹ vbọ nian. Oh boy, I for count you o. I go count you. Ọ bẹghe emwi ne ọ si ẹre ne a khama ruẹ kugba kẹghẹ wẹ imẹ wan sẹ ruẹ. Ẹ, a wa vbe sunu na. Ude vbe tama ruẹ na wẹ imẹ wan. Wa yo be fa rọ nuẹn ni. Ẹ, ọ ma. Ẹ, irẹn ghe lu ya guan. Ẹ, mẹ i zọ emwi na wẹ. Wa bẹghe avbe kie ko yi giẹgiẹ na. Ẹghẹ sẹrẹ ne ima ya ba ẹn. Avbe kie ko yi giẹgiẹ na, ẹ ya meet up na. Sẹ ne ima wẹ ya ba ẹn kẹ. Vbe ẹvbo na ghi ru na, ẹ o, igbọma na ne ima ye na, ẹ ma khian na ya wẹ, wa ya wẹ, a ya ye school, ne a ya wẹ iwinna. U mianmian wẹ Ẹdo ya kpita wẹ ọmwa ne ọ ye igbọma ya wẹ ABCD, ẹ i ni, ọ khian na wẹ headmaster. Mẹ mẹ Ẹdo ya kpita vberriọ. Ẹ, mẹ wẹ, ẹ gbọ iwinna ni na wẹ ni. Mẹ wẹ iwinna ne ọ rrọọ, bi ma wẹ ku mwẹ. Iro ne imẹ vbe khin mẹ wẹ, e job ke job ne ọ rhirhi lẹ ẹvbo na ladian, ma wẹ koko a muẹn, a winna job vbe ẹvbo na. Ne a miẹn na ya si igho koko. Ẹdẹ a rrie, de Ẹdo ne ọ ma khian, a ya ke small business evba. Ma vbe ghe otọ ni ma vbe fẹfẹ, ma diguẹ na vbe nọ, ne iran na yi ma na, a i kie yọ. Rhunmwuda wẹ, avbe iko yi giẹgiẹ ne a ya meet up na egbe wu ẹmẹ nẹ. Wa, rhunmwuda wẹ, erriọ ọmwa mwẹ ruẹ, ẹ ma na ya rhie egbe te lahọ. Ẹ ma ma fian obọ, ma ma fian wẹ, mẹ ma bẹghe ne ọ yi ma wẹ ya rra. Mẹ te rra ẹko yi kẹ. Ọ ma, iran ne u kha ya ru, ya tiki ẹre. I go think am. I ya ye ẹdẹ ne u lele okhuo na vẹ, ẹdẹ ne u lele okhuo na vẹ iwinna na vbe ẹkpoko na ma rrọọ. Ehia, ehia, ọ wẹ ehia fẹ, wa vẹ ehia fẹ. Eh? Wa so. Ọ wẹ ehia, ọ lo. Ovbi igho ni 20. Okhuo ni rhunmwuda wa nọ, erriọ ye a, ọ gbe ovbi uwa wa. Ne ọ sunu wẹ, iwinna na, ma iwinna ekene te ima sẹ nẹ vbọ. Ma sẹ ne ọ kia re. Dọ ya yi vbe ọsẹ ya gbe kpoko, ọ ya gbẹn ni kẹ fo, uhunmwu ghi ni. Ya. Sẹ o. Peter, ghẹ wẹ na rri evbare na. Ọ ma sẹ, ọ ma sẹ, ọ ma sẹ na rri evbare. Evba ne okhuo ni wa mu rhie ọbọ, wẹ wa ya gban ya lọ fo bọ nọ bọ ba. Mẹ ma wẹ na rri fo, ghi a rhie kherhe vbọ nọ, a sẹ kpa rri. Ọ ma sẹ, ghe ma iwinna fo nẹ nia, a kpa rhie ẹza ya khuẹ. Ma khuẹ ne ma rrie owa. A i sẹ owa, a i rest kherhe. A i rest, then evbare ni a i rriọ. A i rriọ nẹ, ma ya ru evbare ọta, a ya rrie. Erriọ wa sẹ. Winna, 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 winna. Na wa mu ele evba, na wa mu ele evba, wa mu ẹse evba ni. Wa mu ele gọgọ ni fua, wa mu ẹse budi ni da, wa mu obọ dia. Ni ọghẹ na. Akhuẹ. Wa fian, wa fian, wa fian, wa fian, wa fian ẹse evba ni. Wa le evba ni wa ladian akhuẹ. Ọ ma fo nẹ. I do sẹ na. Wa wo, winna na lọghọ gbe. Winna u complain gbe, u complain gbe. Ah! Ọ i complain gbe. Ọ zẹ vbene egbe egbe do wọ mwẹ. Ẹtin ni mu ko wa rre, I do ya fe atalọ fo, I ghi miẹn emwi ya winna. Abeg o, don't obstruct me o. A winna lele buku ẹghẹ na wa ye ẹgbẹ. Ma ta wẹ de bricklayer. Bricklayer, a khama service ẹwẹ. Ẹ na la block yọ ni, ẹ ta vbe ẹwẹ. Ẹghẹ na wẹ digi na fọ ni, a ye ẹwẹ ẹghẹ na. Emwi ne a ma rhie ne uwa. Wa rrie. Ẹ ya ẹwẹ nẹ, egbe ma wọ mwẹ nẹ. Ẹ? Wa wa ẹwẹ. Ẹ ya ẹwẹ nẹ. Ọ ma, mẹ a vbe ẹwẹ. Rhunmwuda, igho ọkpa ma wẹ a miẹn vbe na, mẹ a vbe ẹwẹ, mẹ vbe ya rest. Ah, yẹ te ya wu tu. De iwinna Osanobua nọ ghẹ, iwinna pastor Osanobua na tie ọmwa. E pastor vbe hẹ wẹ. Ugbe ọgbọ si ẹzẹ ne ọ mu kan wọta, ọ vbe tuẹ. Mẹ a vbe ya ẹwẹ, ẹwẹ ọkpa. Nene okhuo, nene okhuo ya te miẹn te ya mu ugbo ni na ya. Ne ya wẹ vbe rọ dọgọ. Ẹwẹ ọkpa, mẹ a do ẹwẹ, ya do ẹwẹ. Wa mu ugbo kue na vbe ọ wẹ rhie mi la ni yẹn ga yi. Wẹ rọ dọ. Aye. Evbare, ilẹ bo wiẹ, ota rre gbọzẹ mu khian. I wa safue ma sẹ ughẹmwẹ ne iran. Ya ya bọ gbe otọ ma, iran ma winna, iran rrie, ye mwẹ. Vbọ khin, I wa wa talọ tie ẹbọ. A wo ta nẹ, u ya gbe zọbọ mẹ. I rhie igho ni, zọbọ, I ma ya gbe eke ne iran khian gbe iwinna. Mẹ ghi sẹ evba nian, mẹ ma miẹn eke ne iran na winna. Te I wa lele iran sẹ ugbo, I le evbare mu lele iran sẹ evba nẹ. Ọ dọ ka wẹ na tẹ mẹ. I na mu gie iran vbe owiẹ. Ota wẹ jẹ vbe ota, I na vbe gbe ọzẹ na mu gie iran. Iran gbọfọ, iran gbọfọ. Mẹ sẹ evba nẹ, mẹ ma miẹn eke ne iran na gbẹn, eke ne iran wẹ iran gbẹn, wa sẹ kọkọ tila. Mẹ wa te bu wẹ dẹ na, ne u khama mwẹ eke ne iran ye, ne iran miẹn eke na vbe do ya gbọn gho mwẹ. Ii, akpọ Osanobua ma jo. Erriọ do ya gbọn gho, iran gbe zaba ke mu fi otọ. Ẹ mu nian. Iran la lu nua. Iran kpọnmwẹ usa o. Uwẹ sẹ obi ba mẹ ghẹ. Ibu iran khian. Wọ sẹ ne bi mẹ na. Te iran khian rhie igho mwẹ mẹ. Wẹ ka bọ ya gbọn lọ. Ẹ, ya ka miẹn igho mwẹ mẹ kpọ. Ya gbọn lọ khian. Awa. Ya miẹn ogie ba mẹ vbe odaro wa. E Johnny vbe Peter nọ si ọre. Ọmọ vbe ne ẹhunde iran rrie ore ya si ẹmwẹ gu mwẹ nian. Ọmọ vbe ne ẹhunde iran rrie ore ya si ẹmwẹ gu mwẹ o. Avbe ma bule o, ke avbe ma zuọkọ o. Wa ghi ye obọ ru o, wa gha lele abu vbe khian o. Esther. Vbọ khin? Larre o. Ẹ wọ okhuo okpia ni miẹn ẹdẹrẹ. Wẹ vbe nọ? Mudia na, sister, mudia na. Vbọ khin? Sala, mẹ nọ. La wo, emwi ne ọ sunu ẹdẹrẹ. Koya, koya ne ọ geva mwẹ ni ya nuẹn. La Awo, mọ yan ya ni mọ. Gie vbe ọmọ egbe la ọ. Ẹ wa na ya mwẹ kuekue ma papa. Ọma, ọma, I danmwehọ wẹ wẹ tae. Wẹ tae na. Ọna iye na. Emwa na ya gbe okpia na ye, ọ ma sẹ ọna lele. Sister, I ru ẹmwẹ wẹ kakabọ. Ukpo na mianmian o. Uwẹ mwẹ mwẹ. Ọ wa fo. Ọ fo ne u khian ta ne u ma i tita. Nọ si a ma na tita ma wẹ dẹ, wẹ igue na mẹ wa ye koto a dee. Mẹ ma ye do dẹ, wa ni kẹ do rre na te mwẹ, a gu wa guan, wa wa gbele ebo na. Nuẹn do ye ebo yin mwẹ, yo ni mọ ni ye igbo kakere a ya yin mwẹ, na mwẹ ne ọ gie ma mwẹ ni tie a do yin ọ nọ yin ọ. I gele wa wẹ mwẹ wẹ. De emwi rhọkpa ru ọriọn, ne uwa ho ni ru, ne u ya wẹ, I gele ru ẹmwẹ wẹ vbene okpia kẹkẹ ne okpia wẹ ọmwa vbene Osanobua ta. Ta ma, u ke ta ladian. Mẹ wẹ nẹ. Do ya ye uwa ẹtin wẹ ni kevbe. Yo. Ọma, wa ne, u rhie ọpia do gbe irun lẹga ọkpa de ra. Ere wa sẹ. Mẹ te wẹ mẹ bi wẹ, a vbe ta wẹ ivbi akafa wẹ ya fẹfẹ, u viọ ladian ni ya kọ ya, ya, mẹ a wẹ. Ọma, wẹ a wẹ nẹ mẹ. Ẹ o, sister, ẹ kpa nian. Mẹ i ya khama ọse mwẹ wẹ, u wẹ mwẹ mwẹ. Mẹ wi ma na. Okhuo a wẹ ẹn wẹ okpia. Ida, ọ i mu ẹdede, iran mu egbe dede gbe, a i mu unu susu unu, dẹdẹ ọghe ighọghọ a rrie owa. Wẹ mẹ wẹ rhọkpa wa wa kpa. Hey! Azẹkpẹ. Iye ne ikhuo ne ọ kẹdẹ rre winna wẹ mwẹ. Hey, Peter! Ya Azẹkpẹ o. E Johnny nọ o, e Johnny vbe Peter nọ si ọre o. Wa ghe Johnny nọ o, e Johnny vbe Peter nọ si ọre. A ti do na ya bọ wa. A gbejọ, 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 gbejọ. E Johnny. Peter. Wa gu oghian ba. Wa gu oghian ba. Wa gu oghian ba. E Johnny. Kọe. Gbọvbiọ. Igho mwẹ i do rri. Vbene a gha miẹn wẹ iwinna mu ne uwa, wa ma winna, evbare ni le ne uwa, iyọ ni ne uwa, igho ne ọ rrọọ, wa i rhie mẹ. Ah, iye mẹ, ma understand ne uwẹ ta na. Mama, ma vbe ye obọ ya gbe otọ vba ni nian. Te imẹ wa ẹbọ gbe otọ, te uwẹ ne u ya fi ọpia. Te uwẹ ya ẹbọ gbe otọ, te uwẹ ne u tu. Te uwẹ ya ẹbọ gbe otọ, wo ya winna. Ah? Te ima na winna kirikiri nian. Ma nọ ne khuẹrhẹkhuẹrhẹ ọrọ, ẹ ma winna. Ne ọ wegbe ne ọ rrọọ, ma ma ti wọ ni, evba ni igho wẹ na fo. De wẹ maybe u gualọ ọmwa ne a mu wẹ wẹ. Iwinna ni, ọnii kherhe na ye obọ ya. Eke ne obọ a siti wọ ma wẹ nẹ. Wa i wẹ ne ivbi ihu a ya ye obọ gbẹn ekpoko, erha ya giẹn ekpoko vbe ẹvbo na. Ekpoko. E bulldozer ma khian. Mẹ na mu iwinna ni ne uwa. Mẹ ma rhie uwa ya ghẹ. Gie ne ma vbe wu. Gie ma rhie uwa bọla wẹ. Ah? Ẹ o, I ma gie ma wẹ. Yo, a gbe ima ba mu wọn nọ ma kinu bleki ma. Wa rhie igho mwẹ mẹ. Mẹ wẹ a gha gbe ukpoko, edizo, a ya gbe ukpoko. Ẹghẹ mẹ na rhie uwu. Talẹ mẹ nọ. Wa rhie igho mẹ, wa rhie mẹ. Wa rhie igho mwẹ mẹ, wa rhie mẹ. Wa rhie igho mwẹ mẹ, wa rhie mẹ. Ẹ o. Wa rhie igho mwẹ mẹ. Wa rhie igho mwẹ mẹ. Wa rhie mẹ. Wa rhie mẹ. Wa lẹ khian. I te a su ẹre uwa, wa lẹ khian. I gha were egbe rre. I gha were egbe rre. Iye, I gha were egbe rre. Ya khama ẹn wẹ, uye wẹ iran gbe ni, a wẹ na wẹ iran bu uye. Uye ke mianmian wẹ a te ve ni, uye khian otọ kan. Wẹ. E Johnny nọ o, e Johnny vbe Peter nọ si ọre o. Wa ghe John, wa ghe Johnny nọ o, e Johnny vbe Peter nọ si ọre. Wa ghe John. Ọmọ be nẹ rhunmwuda iran rrie ore ya si ẹmwẹ bu mwẹ nian. Wa ghe John. Ọmọ be nẹ rhunmwuda iran rrie ore ya si ẹmwẹ bu mwẹ o. Ọmọ be vbe rrie ore, ọ khian ya si ẹmwẹ bu mwẹ. Evba i khin na wa khin, ena rhọkpa i ma. Okhuo ne uwẹ sẹtin mu ye owa, ẹ ru wẹ gu guan. Larre okpo, vbe ako wa wẹ yi kpo, wa degbe uwa yi, wa ghi gbe ye egbe o, epa ghẹ. Wa ru na yi. John. Peter, how are you? Wẹ nọ? Vbọ khin? John. Vbọ khin? That is, emwi gha fo, wa fi werriẹ nian na nian. So, wẹ ya mu job, u ma te tama mwẹ. Hey! Agbọn na fi werriẹ o. Wẹ fẹko go. Ah. So wẹ ya mu day job, u vbe dede tama mwẹ ne emwi ke na gha igho. Eh, job. Ọ miẹn ke na rhie igho. Ta e job. Wẹ ẹvbo koko ni ni khama ne ọ kẹ do rre ni. Mẹ wa miẹn ne wa si orhiọn koko. I na ya tobọ mwẹ khama wẹ I ru ẹmwẹ ọnrẹn. Ọ na winna ẹko yọ. Ọ wẹ sokpan ọkpa nọ ne iran ya rẹn wẹ I gele wẹ emwi irẹn. Ihun giẹgiẹ ne ọ ma khin ihun na. Ọ wẹ ne I wa do bolo ẹre ba ẹre rre. Ẹ vbe khian na wẹ, ẹ ta miẹn igho vbọ, ọ ma vbe sẹ na ru, ọ ma sẹ mẹ ọkpa gba ma wẹ a tie. Ẹ na ni ẹko wa do khia ẹe. Ẹ ya ẹko khia. Wẹ guan biẹ vbene John kpe vbe eke ruẹ. John. Vbọ sunu? Wa ghe okhuo rhie ẹbo ne John re o. Vbọ sunu? Hey! Ọ ni sẹ gẹ họn. Hey! Make una see me see trouble. Hey, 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 hey. Hey, Johnny! Hey! Vbọ khin na? Hey, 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 hey. Toyo. Vbọ sunu? Wa go yi. Wa miẹn unu na ta lọ. Vbọ sunu? Ah, sẹ mẹ vbe dẹdẹ rọ ni vbe nọ. Ọ na sẹ wẹ ne gha ro vbe dẹdẹ rọ. Iyẹn nọ. E ma bule na. Wa wo ma. Vbọ sunu, vbọ talọ yi? Ẹhẹn, wa rre, wa go vbene a ghẹ miẹn lafia vbe rri. Ọ so wẹ, ihun ne ọ keke ne ima vbe ẹgbẹn, ne a na miẹn igho, I do gha gbe vbe ba ọghe ọvbokhan okhuo. Ọ so yi na, ọvbokhan okhuo kẹkan okhuo ne iran rhie nọ. Wa so yi. Ọ na wa yin unu sotọ bọ, si imẹ rinmwian ne ọ guẹ oghe. Igbọsi na wẹ lele mobọ. Ẹ o. Let me do a nap call. Mami, I just want big. Ẹbẹghẹ. Ghẹ, wẹ tama wẹ, sister, wẹ tama wẹ, u na sẹtin mu ẹdagbọn ọghe Johnny rria, u sẹtin mu ẹdagbọn imẹ rria. Aguagua, u ta fu mi o, u sẹtin fu mwẹ. I wa zigbe ghe, aro mwẹ na wa na otọ na torchlight. Aro mwẹ zẹ vbe ọ ro mwẹ sẹ ọmwa, ọ na ro mwẹ sẹ ọmwa dia. I open eye, I don tear. Ọmọ kpa vbe ku. Ẹ o lare o, gẹrẹ udu wẹ na kọn. U ma bẹghe vbe ọ na big ọnẹ. Ẹ, ọ ma gbọna khin. Ebo gele ta birds of the same feather flocks together. Ma bẹghe agbọn. Yeah. Ọ ma yọ piani yotọ. Ẹ, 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 shh. Yọ piani yotọ. Ẹ degbe gbe unu. Kevbe wẹ, imọ degbe miẹn ọghọ na. Ẹ la wa. Ẹ gba wẹ. Awẹ vbe ọmwa nọ, ẹ te ru tọn mẹ. Ọmwa gha wẹ vbe okhuo, ọ ma na wẹ vbe ọnrẹn. Johnny ne ọ sẹ mwẹ, iwọ nọ na, ẹ te ru kọn mẹ. Iyi, erriọ uwu ye o, okhuo wa ye uwẹ, otọ ne ọ kpẹvbi. Odaro, te mwẹ eso ne iran tama wẹ. Ọ sẹ kpa ta, ma mi busy na. Ẹ o, a ta baba na, baba na. Ọkpẹ nọ kere ọmọ orhiọn. Ya wa serious ya? Ẹ, ọkpẹ nọ kere ọmọ orhiọn. Agbọn ita. Ẹ, brother, iwu ẹso, e ya rre Ẹdo. Iran rre Ẹdo, iran mwẹ imọto, iran mwẹ owa. Iran iwẹ, iran do mu ọtẹn iran vbe igue ne ọ rrie Ẹdo, ne ọ do stake iran. Wẹ ma sẹ wẹ ya ye Ẹdo, ma ye wẹ ya rrie oya kua, wẹ ya gbẹn lele ya khian. Avbe ibiẹka ni ma sẹ rhọkpa, iran gbu wẹ, iran do gbe ẹre gie ne owa ma. Wẹ na nian wa rre ẹkpẹdin tota ni. Wẹ do rrie Ẹdo, ne u do mu mwẹ, ẹ i ho ne I tama wẹ. Finish na. Phone. So wẹ mẹ mina mina sọn. So wẹ mẹ wa mina mina sọn, gha yọ pia khu mwẹ khian. Iri khae. Ẹdo te ya kpitan wẹ, imina ẹsẹ vbe egbe na na mina. Wẹ mẹ na logha ẹ. Wala. Ide na wa ta kpa. Inu kpo ye. Eh? How many years you are? Unu kpo ye. 22 years ye, 22. 22 years. Ọnii nọ wẹ ukpe eva kẹkan. Sorry. Ọnii nọ wẹ ukpe eha kẹkan, ẹ mẹ ya diọn wẹ. Ẹ o. Di mẹ ma fe. Ọnii wẹ ne uwẹ fe a? Dọdiọn ma ma, ọnii wẹ ne ukpogiẹ eva vbe ma. Mẹ rre otu ne ọ na erhunmwu wẹ irẹn ma ma nẹ, ne ọ rre ototọ irẹn ma. Mẹ rre otu ne ọ na erhunmwu wẹ uhunmwu ne ọ lọdiọn ne ghẹ la mwẹ ototọ rre. You can come out o. Mẹ wa. Vbọzẹ ne uwẹ to, uwẹ ma na vbe a rrie Ẹdo ne uwẹ vbe ya fe, ne uwẹ vbe do vbe ya fe ne I ya sa khuẹ mẹ. Am I forbidden? Te imẹ wa. Am I wa ye? Aye o. Now, wẹ vbe a rrie Ẹdo, go and gualọ igho, wa vbe miẹn igho ni ne u vbe do tama mwẹ, mẹ do gu ẹre vbe ẹfe ni. Ma blame wẹ. Ẹ ma tete blame you at all. Vbene I ghe wẹ na, about turn. Wa bẹghe ke wẹ. Wa bẹghe ke wẹ, ẹ ye ni gba muẹn. Brother, ikue, ikue, wa do a rrie Ẹdo, wa do a rrie Ẹdo. Do wa do a rrie Ẹdo. Do a rrie Ẹdo. Wa zẹ uwa vbe agbọn. Mẹ, egbe wẹ mẹ nẹ ikue. E Dangote ọ ma kpa ye wẹ nọ ke mi igho nọ miẹn. Dangote. Ẹ na la wa do a rrie Ẹdo, do a rrie Ẹdo, do a rrie Ẹdo. U ma te keta ẹdin na ya ya lu mwẹ, u da wọn. U da wọn. Yọrọ mọ ji ẹ, iwa enu risa iran sẹ vbe nian na. Iran sẹ vbe nian. Wẹ a vbe risa wẹ na ifẹ ẹgbẹ na ta wa. Ayo na ria si. Ah, Ring Road, ana imu a rrie Akpakpava. Eno yo ye. Ọ bo hia. Kọ. Wẹ te wẹ ghi la ẹguẹ na, u vbe a do. Aye, e boyfriend wẹ ni, ọ ye. Gani, rhunmwuda, rhunmwuda, rhunmwuda ẹvbo nọ. What's in? Jẹ́ ẹ sọ pé kí wàá. Ọ ghi tẹ mu, ọ na si ẹ degede, ọ na si. Iye, ebo ni wẹ ti wa break your heart. Rhunmwuda nọ ba vbe. Iwa vbe ne a te village do relax rere mẹ. Esther. Morning. Esther. Iwe do khama wẹ wẹ, erhọn rẹ ni sẹ ya fo nẹ. Mẹ vbe sẹ fo igho bọrọ kpa ke, u te ka vbe viọ pant vbe brassiere ni gha gu ẹre ni. Ẹre vbe na, ma ye vbe ya viọ ladian, ya viọ ladian ni, I sa mẹ la. Ọmọ wẹ ya khian yo ni. Ẹhẹn, ọtẹn mwẹ. Sister. Ah, nana mẹ ma hin. Ọkpẹ ni kevbe ne vbe winna nuẹn sẹ nian. I ma winna, winna, winna. Wẹ mẹ vbe zẹ vbe rẹ dọkpa. Egbe ne u ka ye obọ ya kan mwẹ wẹ ni. I vbe expire nẹ. A vbe miẹn vbe yo, ọmwa ye obọ kan mwẹ, yan ọmwa ne egbe ma ra. U ma i vbe rhọkpa dẹ. Ẹ na. Wo mẹ wẹ. Mo bẹ ori yẹn. Mo ma bẹ ori yẹn ma. Wẹ ọ ẹdẹ. La rrie owa. A la rrie owa. A rrie owa. Ọmọ a isukọ ọsẹ. Sister, call. Ẹ tẹ mwa kpa gu ẹ. Ai, guy. Hey, guy. Hey, one of these local champion or even no, no, no. Local champion. So wẹ tama na wẹ a ye miẹn okpia ne ọ wa wẹ ẹmwẹ okhuo sẹ vberriọ ni, ọ do gu uwa wẹ emwi ya fẹ vbe owa. Ne u ya viẹ pant on this. A ye miẹn o. A ye miẹn ọtẹn mwẹ. A ye miẹn te ya viọ igue na. Mẹ do gbe wẹ fua kẹ. Owa ni de. O te tama mwẹ. A ye wẹ ne ya. Inu wẹ ya wẹ na, ọ ma rhie ma wu wẹ vbe gẹ na. Bẹ, e ya wẹ wẹ. Ọ vbe emwi ne a ya ru a. Lasọdọ a, tẹ mu vbe. Ọ vbe gu ẹsẹ lẹkẹ ni. Tẹmwẹ na ọba digbe ẹ. Jesi wa mi da. U ma ye ye. U ma ye. For now, I'm here to relax. Ne I ka mu mwẹ rere mwẹ tọn, rere mwẹ tọn. A kẹ mu mwẹ, mu mwẹ, mu akọn na. Ẹdẹ na ma ye. We go go this Benin o. We go go. Ma hẹn te wa rre emwa na rre awawa. We go enter that Benin, we go change am. Ghe ma wa sẹ do ẹ. Okay, ghe now, u ghe Uwadia, ovbi Uwadia ne ọ rre ẹdẹrriọ nian. Wa miẹn otu ne ọ dẹ. Ọ ye wọ, ọ ye lẹlẹlẹ. Hia, ovbi Uwadia ne ọ kpa mwa na ẹdẹrriọ, ọ wa ke do rre, wa ya dẹ imoto ne wọ, ovbi Uwadia ne ima gba guọ fi otọ. ma gba ka agolo, ma ya kpọ fi otọ. Ọ wa kẹ odẹ nia, life na wa change. Bros, that Benin we go go, we must enter that Benin. Ima must change the village now. Wẹ ghẹ. John. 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 Wẹ o. Wẹ guan sia. Wẹ. That is, ne imẹ wa ta sin mẹ na wa do unu brẹ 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 na eta prata. Wẹ ma dẹ ọkpa vbọ. Wẹ na ta lọ. Ma o. John wa o. Tama mwẹ ne ọ bother wẹ vbe orhiọn, rhunmwuda ebo ne ọ kpitan wẹ, wetin affect one, affect all. Tama mwẹ ne ọ worry wẹ. Girl na ne ọ ma ma ne ọ kẹ zurri na. Obọ ne I ya ye khọbọ mwẹ ya khama wẹ, ru ẹmwẹ ọnrẹn. Iwinna ọkpa rrọọ ne ya vbe ya ru. Ọ ya vbe ya ye ugbu iran, igbu lẹga wẹ iran ihọ ọkpọn. Ipatọ ghẹ mọ ẹre ya. Ọ kha rhie evbare mọ fian yọ unu. Sokpan, ọ sẹ ọghe I love you nọ rrọọ, ọ sẹ ukọ wẹ irẹn kue. Ya ghẹ ba na mẹ rre owa iran. Ọ na khu mwẹ wẹ ọ siẹn rre, ọ khu mwẹ wẹ ni chas, chas. A khu ẹwe vbe ọ ka vberriọ nọ ya khu mwẹ wẹ ni kpa evba ni rre. So na ọ ma gele ẹdẹ yan wẹ. I bẹghe nẹ wẹ a ya wẹ ya ru igho. John, uwẹ wa vbe guess ne ọ kẹ do rre ni ghe type ọghe ima ya khian. Iran type ọghe ima. Wẹ ma bẹghe Erukẹ vbe evba ni. U ma bẹghe ọmọ ni igho ne erha suaba. U ma bẹghe iran evba ni. Egbe ni ọ keke ne ọ gha type ọghe ima. Emwi ne ọ wa keke na wẹ ne ima wa rrie Aguobo ne ọ rre ekpin village ọghe ima evba na. Ne ima ya han okhuo evba, ne iran kpọ evba, ne okhuo ne ọ ma ruẹ. Iran kpọ evba, ne ima to ima ya han ne ọ ye ma ne ima viọ. Ẹ ne uwẹ a ya yi ne ọ kẹ do rre. Uhunmwu wẹ na gele wa ma vbe igho. Avbe ibiẹka ne gbe ikun ne uwa miẹn na, ne ọ wa gele wa package na, ne ọ wa package na. Iran type ọghe ima, we no be one type o. Any package gbe. Peter, Peter, I bẹghe nẹ wẹ emianmwẹ ne u khuọnmwi, inferiority complex ẹ wa tie. Inferiority complex ẹ u khuọnmwi kẹ. A vbe ogho da vbọ, emwi na wẹ ya fẹfẹ, reverse, reverse, reverse. Wẹ vbe ho wẹ vbene a ya fe vbe agbọn, wa tie, a wẹ egbe ke igue, egbe la wẹ igue. Gẹe, vbene u miẹn mẹ na. Mẹ wẹ, mẹ ma fe. Mẹ te vbe rhie okhuo ne ọ ma fe, uhunmwu a. De u mwẹ agbọn ne uwa ta mẹ, ọghe agbọn ne uwa gbe ẹkun a. De u mwẹ agbọn ne uwa ta, u mwẹ agbọn ne isi kẹ mẹ. De wẹ a rhie ivbi ogue rhunmwuda ovbi ogue wẹ. Mẹ vbe mẹ ovbi ogue na, mẹ te rhie ogue ọmwa ne ọ mwẹ ogue na. U ma vbe ru, ya kọ wẹ na. Te wa wa kpọ wẹ. John, uwẹ a bi igho. John, e Johnny. Johnny vbe Peter nọ si ọre o, wa ghe John, wa ghe Johnny nọ o. E Johnny vbe Peter nọ si ọre, wa ghe John. Ọmọ be nẹ rhunmwuda iran rrie ore ya si ẹmwẹ gu mwẹ nian, wa ghe John. Ọmọ be nẹ rhunmwuda iran rrie ore ya si ẹmwẹ gu mwẹ o. Ọmọ be vbe rrie ore, ọ khian ya si ẹmwẹ gu mwẹ. Evba ẹki na wa ki, ena rhọkpa i ghi ma. Okhuo ne uwẹ sẹtin mu ye owa, ẹ ru wẹ gu guan. Laroko, vbe abo wa wẹ yi ko, wa degbe uwa yi, wa ghi gbe ye egbe o, ne efa ghẹ rre. Ai. Ugbẹn eso, wa vbe a ziro ne ọ maa, a gha ziro ne ọ maa ugbẹn eso, ọre ya rre. Rhunmwuda, wa ziro ne ọ maa gbẹn uwa gha fi. Eh, John. Eh? John, wẹ rre odọ nii? Eh. Okay, wa sẹ odọ wẹ iran do. Eh, o, mẹ ghẹ ọmwa kpa rre owa. Mẹ ọkpa rre owa, na ni vbe do ghẹ wẹ rre owa, kpọn saba rre owa ghẹ. O, ọmọ, edegudegbe ima da biẹ, edegudegbe ya tuọ ma, wẹ vbe a khian. Ah, wẹ mẹ do tu. Ibiẹ wa. Ota gbe gu tota. Wa gu tota. O. Peter, wẹ ma yo ẹre na? Ẹ wo, I wa rhie ẹre o, I wa ko, I wa rhie emwa ne I wa ko. I wẹ rrọọ, I wẹ i rre ẹvbo na. Emwi nọkpa, emwi nọkpa, isunu, ọna khian, ọna khian, ọna khian. Mẹ Osanobua ghẹ ye do vba wẹ owa, mẹ ọkpa rre owa do, ma miẹn ọmwa lele guan na. Ne I vbe a de du rre owa, ma gba vbe a talọ vbe khian. Ah, I ma mwẹ emwi a nọ talọ a, la wẹ a khian. Ah! A wẹ wa vbe kie ẹvbo wa. Hey, hey! Mẹ ma rhie gie owa tọn wẹ mu. Wọ wọrẹ, wọ wa sikẹ mwẹ guy. Peter. Okay, na mi go ya the guy na. Ẹvbo na rhie asẹ nẹ vbe do. Wẹ kẹ na mi go ya the guy na. Uwẹ mu guy lẹ. Eh? Ẹ wọ na rhie asẹ nẹ vberriọ. Ọ rhie gbe na nẹ, bros. Anu di mẹ mu guy lẹ. Ah, Peter, ma sẹ vberriọ nia, ma wẹ ghe ọse ba. Ma wẹ ọse o. Oge gbe mu wa kẹ na wa kpa. Wẹ ma ọni mẹ ya ghe wẹ. Ude mu guy lẹ, wẹ ma ọni ya ghe wẹ. Ẹ, wa ma, ọmọ mwẹ, ẹ lela ọna ya ghe. Ohan mwẹ gbe mẹ vbe owa. Avbe ọkhọ ni rhie mẹ ku ehia tu. Ara wẹ, ọ keke vbe sẹ dian. Bẹga, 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 bẹga. Peter, ma sẹ vberriọ, ghẹ ohan mwẹ gbe mẹ gia, eh? Koko rriọ, ẹ. Why? I guy nian. U di guy na rre egbe yọ mwẹ. La mu guy ro ga koko. Ọkhọ nọ rọ ẹko ni ọ de wu. Iran wẹ iran wa ya rri guy na ni. Egbe guy na nọ. Ya ka rri guy na. Guy na wa koko ọkhọ nọ rọ ẹko. Bros, wa mwẹ gbe ẹkpẹ. Johnny, you go die o. Wa mwẹ wa gbe ẹkpẹ guy na. Wa sọkhọ ni a wa multiply ba. Peter do yo mu mẹ ga koko rri guy na. Egbe guy mẹ hu imu ẹ. John! Hey! Thief o! Thief! Oyi rre! Oyi! Ati. Oyi rre! Oyi rre! Oyi rre! Oyi rre! Oyi, oyi rre! Hey! Oyi rre! Ọgbẹ wa ọfa wọn. Johnny! Hey! Johnny! Johnny! Hey! Thief o! Thief o! Oyi rre! Oyi rre! Ọ te vbe ọta ne igho rhie nọ wẹ. E guy na, ne uwa ya winna, as in, u na wẹ guy ni vberriọ ni. Te guy na ni. Ẹ nọ, bọdọ a gu ẹmwẹ na ma na na. E local champion. Ọ mwẹ emwi ne imẹ ya ru a. Vbe ya lo ẹ, ẹ winna ekhọe mwẹ. Winna ekhọe nọ. Ẹhẹn. Te u ma like guy ne ọ gie ẹre. Rather do love ẹ gie vbe hin. Ọtiọnmwẹ. Ewu, vbe I like ẹ ba? God forbid. Ọ mwẹ emwi ne a ya ru. Yi? Ọ ghi ne ẹmwata, e guy ni, ẹ wẹ ọmwa dan nọ, ọ ma sẹ ọmwa na, ọ wa ya mẹ kakabọ. Sokpan, ọ ni class mwẹ na. E local champion nọ, ọ je mi ye gha yọ vbe igue ru. Te ẹkẹ ne ọ de ne ọ wẹ ne ovbi ẹvbo mu yẹn, vbe I gha ru ma. Emwi hia gha ru vbe igue ma. Then we na fuck up, he misbehave, then we na go okay. Ultimation yere mẹ ni wa di igue ni ya spend 3 months. Vbe I gha ru ma. I ma like igue na wẹ na. Ne ẹmwata. Stubborn gbe sha. Yeah. Stubborn gbe, vbe a limit emwi eso. Ẹ ya limit. Ẹ yan bi ẹyẹn. Ẹ vbe na ya kpo mwẹ wan. That's it. Ẹ vbe na ya kpo mwẹ. Ne iran koko wẹ nọ. Ghẹ, ne ima tama wẹ kẹdẹ ra dẹ, ne ẹmwata ne ọ wa ru wẹ. Ẹ rhunmwuda boyfriend mwẹ break my heart, ọ ma break my heart. Ne I vbe bẹghe wẹ, ọ ya vbe ya gualọ wẹ a digbe, wẹ si yan digbe nọ. Yeah, pata you to go and miss him, what's your name? Ọ ma wa la. Oh, ya miss wẹ. Ẹmwata ne I gha miss wẹ sha. Yeah. Anyway, ya khian lẹga igue. Khian lẹga owẹ. Wa khian lẹga. Vbe ghe vbene igue na yi yi, ẹdẹ mi fi werriẹ o. Ọ ma gie wa koko stroll lẹga. Ite wẹ a? Iya. Na ẹ ta lẹga nọ, wa koko. Ọkpa yẹ, ọkpa yẹ. Iya. Ọ wẹ rere mẹ mu ye. I vbe ka lẹ sokpan wẹ ne kua, you know. I dey quiet environment. Ọ ma o, ẹwẹ wan, ẹwẹ wan. Avbe boys villager ni vbe igue na ni, wẹ ya ye ebo kan wan, ẹwẹ wan. Yes, ma. Wow. Oh, yeah, you be village champion. You are one of them. Awa. Awa. I'll be right back. Bye now. Bye bye. What problem you wẹ? U wa he ye uwẹ rre vbe igue na. Vbene uwẹ ye na, ọ khẹke ne u gha mwẹ iwinna obọ ọkpa ne u winna, or ne u gha ye school. Ẹ ne ọ wa he ye uwẹ rre vbe uwẹ wa mu osẹsẹ ne ọ mu zọ sẹ na. Ẹmwata u ta ni. Mẹ te vbe zẹ vbe wẹ Ẹdo ẹ i khian na ewan. Sokpan ọkpa na, kpokpo ivbi agbọn nọ. Ne ima vbe ogieva mwẹ ke si igho koko gu ma rrie Ẹdo. Ọ ma gba ẹre. Ọ vbe a bu kherhe ma vbe ya rrie evbare. Ma vbe dọghẹ vbe obọ nọkpa wẹ, de ghi imoto na dobọ gba, I mwẹ ra, I mwẹ ye vbe Ẹdo. Ekene ya ọta yi. Ẹ ma na ko ye egbe ima fu mwẹ, ma na ko gbe job kherhe kherhe vbe igue vbe dian. Wẹ wẹ ẹse ọtẹn mwẹ nọ. Erha ọse mwẹ ra. Ọ khama mwẹ sẹ vberriọ ni wẹ, irẹn ma wẹ emwi wẹ. Mẹ tobọ imẹ, mẹ vbe rẹn. Okpia ẹre wẹ gba vbe emwi ne uwẹ ru ni. Wẹ wẹ gu ye gbe uwẹ ya wẹ avbe iwinna ne ọ ma khian ni. Ne I nọ vbe ọta na. Ma miẹn okhuo ne ọ wẹ mwẹ wẹ, ne ọ gu iran rẹn mwẹ wẹ. Wa rrie a? Ẹjẹ, vbọzẹ ne I khian na i kue? Ẹ nene hia fẹ mẹ te ghi rrie oya vbe ọtuẹn na. I wẹ erha na wẹ biẹ rria. Ya kue o. Okay. Ọ ghi ma vbe wẹ na danmwẹ ghe. Eh? Ma wẹ. I, ya kue yọ o. Ẹ wẹ, ya kue, I kue yọ. I kue yọ. Ọ ma. Ọ nọ hin. Ghẹ. Mu rhie wẹ sotọ. I wẹ the problem. Okay. Promise wẹ wẹ ya rhie wẹ ye igue na rre. Sister, wẹ sẹ? Ẹ i te mwẹ sister. Okay. Eni mwẹ ọ ẹsọ. Sorry, okay, sister, sorry, wẹ sẹ? Ẹ i te mwẹ sister. Sorry. Come. Calm down. Hey! Come, sister. It's a sister. Emusenia. Hey! Hey! Okay, kini a ghe wẹ? Ye ya la wo a. Mo la wa. Ko funny. E Johnny nọ o, e Johnny vbe Peter nọ si ọre o, wa ghe Johnny nọ o. My sister. Ẹmwẹ rọ nia te tama wẹ. Ẹgui o, wẹ ya wẹ o, you know. Ẹ na hama ghi gha rre Port Harcourt vbe ẹghẹ nii. Wẹ after school, I gha wẹ some menial jobs. Yes, yere. Ẹ oghe vbe a ta o, but oghe a nọ vbe some parts. I gha winna vbe ye company. Sorry. Timota. Okay. And owu mẹ vbe Port Harcourt sẹ eva nẹ. Ọnuwẹ. Kakabọ. The only thing ne ma mwẹ luck ẹ okpia. Ma mwẹ luck okpia at all. So, eni ya fẹ gha rre usun emwi ne ọ ya mwẹ ya diguẹ. I vbe kan mẹ rere mwẹ down. As the saying goes, one man's food is another man's poison. You know? Ẹ i vbe gu yọ o. De vbe ya wẹ unu ẹ. Wọn ọtẹn ma hin na, best cousin. So, emwi rọ ya wo ni I ma wẹ before I ke kpa. Honey. Baby. Yes, baby. Hello! Wa go yi na. Ẹse, calm down. Calm down. Wẹ, ebo nọ, u khama mwẹ wẹ u ma like ẹre. I do ghe wẹ ọmwa ni a tu shop, ọ de okay mẹ. As a man, ọ mwẹ ekhọe ne ọ ma. Ọ si ẹre na wẹ. Ma wẹ mu egbe nẹ wẹ ima rọnmwẹ egbe. And ya vbe rhie lele egbe a rrie Port Harcourt. So don't be surprised, the marriage Baby, invitation. Wẹ, avbe asoebi ne ima need ne ọ ma gba kọkpa. Ọ wa mu ukpọn gie ne ọ sẹ ne ọ do deba. Wẹ ọtẹn mwẹ nọ na. She will be my bridesmaid. Bridesmaid? No, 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 no. Asoebi ma need, asoebi. Ọtẹn mwẹ, ẹ te ke egbe wẹ nọ, emwi dan nọ. La sister o, ẹ ghi ya oti lọ mwa wa. La brother o, ẹ ghi ya oti lọ mwa wa. Rhunmwuda, ẹ ru wẹ Osa ne ọ gie. Ighogho ne ọ tuẹn. Listen now. Listen. Wẹ nọ ya tie. Johnny nọ o, e Johnny vbe Peter nọ si ọre o. Wa ghe Johnny nọ o, e Johnny vbe Peter nọ si ọre. Wa ghe Johnny. Ọmọ be nẹ rhunmwuda iran rrie ore ya si ẹmwẹ bu mwẹ nian. What's up? Wa ghe John o. John, wa rrie. Iya, level don change o. Wa rrie. I rrie Port Harcourt, I ya vbe gberra do. Ne u mu bad dream wẹ a khian dọ. Baby, gha kpa. Eyo! Wa ghe John o. John! John, where are you? John! John! John, yeah! Wa ghe John! Wa ghe John o! Hey! I ka wa ta wẹ John a obele okhuo wa la. Iye! Wa ghe John! Iran wa kpa. Wa khian wa lẹ moto, wa lẹ John kpa. Iye! Ẹ ma ta na wa stress ni ara. Odẹ ẹjọ na gbe wẹ, wẹ wa viẹ eva na. Wẹ viẹ? Wetin dey cry you? Wẹ ya wẹ viẹ? John wẹ, rhunmwuda John wẹ na viẹ. Wẹ tama emwi ọkpa ne John mwẹ. Ne ọ wa vbe ẹmwẹ ne imẹ mwẹ, tama emwi ọkpa ne John mwẹ ne imẹ mwẹ. Eh? Iran wọ ghe Port Harcourt na. Port Harcourt na iran. Ọ wa ba gu ma gba wa vbe arọ, ma wa de, mu do John. Hey. What serious? Hey. Hey. Ẹ wọ ni khian, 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 khian. Khian, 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 khian. Johnny vbe Peter nọ si ọre o, wa ghe John, wa ghe Johnny nọ o. Johnny vbe Peter nọ si ọre, wa ghe John. Ọmọ be nẹ rhunmwuda iran rrie ore ya si ẹmwẹ bu mwẹ nian, wa ghe John. Ọmọ be nẹ rhunmwuda iran rrie ore ya si ẹmwẹ bu mwẹ o. Johnny nọ o, Johnny vbe Peter nọ si ọre o, wa ghe John, wa ghe Johnny nọ o, Johnny vbe Peter nọ si ọre, wa ghe John. Ọmọ be nẹ rhunmwuda iran rrie ore ya si ẹmwẹ bu mwẹ nian, wa ghe John. Ọmọ be nẹ rhunmwuda iran rrie ore ya si ẹmwẹ bu mwẹ o. Johnny nọ o, Johnny vbe Peter nọ si ọre o, wa ghe John, wa ghe Johnny nọ o, Johnny vbe Peter nọ si ọre, wa ghe John. Ọmọ be nẹ rhunmwuda iran rrie ore ya si ẹmwẹ bu mwẹ nian, wa ghe John. Ọmọ be nẹ rhunmwuda.